Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар асчыттар биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги оттон үгэс оҥостоммут республикабыт талба талааннаах дьону кытары салҕыы улуустарынан айаннаан билсэбит. Бүгүн биһиги урааҥхай уутуйан олорбут сиригэр куба кыыл хоҥкунуур куолаһа иһиллэр Эҥсиэли хочотугар Нам сиригэр ыалдьыттыыбыт. Биллэрин курдук бу улуустан республика саамай биллэр шеф-повара Иннокентий Тарбахов төрүттээх. Кини бу дойдуга олорон аатырбыт сандалы бэрэскитин диэн аһан бу сиргэ айбыта. Онон күндү көрөөччүлэрбит Асчыттар биэриини кытары Нам сиригэр ыалдьыттыахай. Ити курдук биһиги дьэ эфирбитин Эҥсиэли хочотуттан хаалыыбыт, онтон биһиги аан бастакы биэриибит ыалдьытынан буолар улуус баһылыгын социальнай вопростарга холбуйааччыта Петр Васильевич Абрамов. Петр Васильевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон кэпсэтиигэ киириэхпитинэ аан маҥнай биһиги көрөөччүбүтүгэр ханнык бүлүүдөнү астаан көрдөрөбүт? Бүгүн оттон биһиги бастакы блюдо буолуоҕа бу куурусса түөһүттэн духовкаҕа буһар ас диэн аттанар буолла. Онтон бу бүгүҥҥү бу блюдобытыгар бу маннык ингредиент туттуохпут. Ол курдук лук, чеснок, күөх лук, укроп, мас арыыта, майонез, уонна паприка, сыр уонна помидору туттуохпут. Михаил баһаалыста миэхэ эмиэ көмөлөс. Отто дьэ оннук гынан иһин би көмөлөһөбүн, онтон мин помидорта хаҕылыам. Аха, помидору баһаалыста кырба. Бу барыта биһиэнэттэн дьэ ити кууруссабытыгар үдүтүөр этиэхтаах. Үдүтүөр этиэхтаах. Мин буллаҕына бу кууруссам түүһүн бэлэмниэм. Дьэ, тиги тоҕор олох били тоҥсиэрдиин оҥостон кэлбиккин араһаттын тикээн эмиэ хымнатаҕын быһалаах. Аха, ту оннуттан куурусса этэ дьиҥэр бэйэтэ иҥимтиэлээх баҕайы ас оннуттан бэйэ хахаларга постоянно тон биһи этинэн аһыыр дьоҥҥо арый чэпчэки ас диэн ааттанар. Ону буоллаҕына өссө биһиги бу куртахпытыгар чэпчэтэммит кинини кыратык хымнатан биэриэхпит. Оннуттан бу маннык алапааҥҥа бүрүйэн бараммыт кыратык бу манна тыас-уус таһаарыахпыт диэн этэбит. Тэһин биир тоҥсуйаммыт. Кини биһи этин хорохтор туох диэн ааттыыллар дии. Эти уһугуннарабыт диэн. Инник тоҥсуйам мин аан бастаан инник өттө били ынах этин тоҥсуйаларын көрбүтүм инник. Ким эрэ диэн ааттыыллар этэ оннукаларын ол бүлүүдэлэрин. Эмин наһаа тоҥсуйдахтарына кини хадара чарааһыыр уонна хымныыр курдук буолар. Бо оннук буолар. Тугу тугуттан дьэ биһи тоҥсуйамы кинини этин хымнатан биэрдибит. Альберт Васильевичтэн бу улуус баһылыгын социальнай постар баһылыйааччы диэн дуоһунас көрөлүгүн. Үлэ-хамнас билигин хайдах баран иһэрий? Ата биһиги бу бу иннинэ мин нэһилиэккэ баһылыктаабытым. 2019 сыллаахха биһиги улуус баһылыга Юрий Никитич Слепцов ыҥырыытын ылынаммын кэлбитим. 2019 сыллаахха биһиги республикабыт халалтата быһаарыытынан бу анал хамыыһыйа быһаарыытынан биһи улууспутугар олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Ол кэннэ бу 2000 хүрбэ сыл, уну хүрбэ биир сыл эмиэ барыта плановый үлэнэн барбыта. Биһи улууспут орото уопсайынан хүрбэ биэс тыһыынча киһи кэриҥэ киһи олорор. В основном буллаҕына бу биһи дьоммут эргибит бары тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. 19 муниципальнай тэриллиилэр бааллар. Уонна туран бу биһиги улууспут киинигэр оту бу Нам селотугар хаамай основной уонтан тахатыгынча киһибит манна Нам селотугар олороллор. Баһаам эбитчэ. Итинник курдук оннуттан бу былааннаах үлэлэр сыллата ылыналлар, сылы быһа буолаллар. Онуттан үлэ-хамнас араас эйгэлэргэ сүрдээх тэтимнээхтик барар диэммин бу миэстэтигэр үлэлии сылдьар киһи быһыытынан билэбин. Онуттан быйылгы сылга биһиги бары билэбит республика олохтоохторо бу Үөһээ Бүлүүгэ буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Спортивнай оонньуугаттан биһиги хамаанда күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин буолан оттон конкретно хас киһи путевка ылааһыныгар билигин күрэхтэр олох буолбакка тураллар. Ковидтан ылтаан дьаҥ ыарыытыттан. Онон Борҕон Борҕоҥҥо буолар Уус Алдаҥҥа буолар тэрээһиҥҥэ достойно бараммыт бэйэ группабытыгар кыттыахпыт тэриллээхпит. Оннугуттан наар инники күҥҥэ үгүс көрүнэргэ тэһиэннэрэ спортсменнарга сылдьаллар дьоттон чахчы даҕаны билин бу дьан-дьаһах кэмигэр итиннэртэн мэһэдэтиилэр да тахсыы буолтарын сөп эрээриттэн бу кыһалҕатыттан туора тураннар тэһин биир дьэ спортсменнар була инники түһүнээччилэр. Ити курдук биһиттин бу туустаан тумалаан биэрдибит куурустабытын уонна оттон инник ууран бараммыт арыламмыт илиискэ уура түһэн уура түһэбит кинини. Аха, уонча 15 мүнүүтэ тура түһүөхтээх. Ол кэмҥэ буолла эн биһи буоллаҕына бу. Та бу помидорбутун кырбаатыбыт, кубиктыы, ымыыппытын быстыбыт уонна билигин салгыы дьэ. Билигин буоллаҕына луугу эн аста мин буоллаҕына чесногу бэлэмни. Дьэ, Петр Васильевичтан иһин биир хайа баҕар биэригэ да буоларын курдук геройдар иһин биир кэпсэтэбит, кинилэр олохторун дьаһахтарын, бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан билиһиннэр эрэ. Бэйэм буоллаҕына 2004 сыллаахха колледж культуры үөрэҕэр киирбитим, режиссер идэтигэр. Оннуттан 2005 сыллаахха кэргэммин көрсөммүн бу ыал буоларга ханна 2009 сыллаахха ыал буолбуппут. Билигин икки уоллаахпыт. Оннуттан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр олохсуйаммыт, дьиэ уот туттаммыт онно олоробут. Кэргэним буллаҕына бэйэтин идэтинэн үлэлии сылдьар. Бу Искра нэһилиэгэр бу айар туох клуб дьиэтигэр халаяччытынан үлэлиир. Оҕогут кыралар. Ол улахан уол буолбут буоллаҕына алтыс кылаас, кыра уол буоллаҕына үһүс кылаас. Илья Иванович Винокуров аатынан Хатыҥырыы орто оскуолатыгар үөрэнэллэр. Оттон этээччилэр да маннык оҕо кыра эрдэҕиттэн хардара ханнык эйгэҕэ ордук охторо көстөр диэн. Ото хайдаҕа бүтүн билиҥэ хоорон бэлиэтии көрөргүнэ. Оттон мин саныахпар дьиҥэр төрөппүт биһи баҕалар баҕабыт сүрдээх элбэх буллаабат да. Холобур кинини ханнык эрэ эйгэҕэ үлэлиэхтээх, кинини ханнык эрэ эйгэҕэ үлэлиэхтээх диэн ыйарбыт кэрдэрбит конечно сөп. Эрээри мин саныахпар оҕо бэйэтэ оскуоланы бүтэрэрин кэмигэр бэйэтэ талыахтаах дии саныыбын. Уонна ол талбыт идэтинэн биһиги төрөппүттэр кинини өйүөхтээхпит дии саныыбын. Тут билигин хим бииртэн хайа эрдэҕэ барыахтара, хайа эрдэн талыахтара диэн биэ эдэр эрдэ буоллаҕа дии. Этэр эрдэ. Мен саныахпар оҕолор бэйэлэрэ ити оскуолаҕа үөрэнэ дьоннор уже идэлэрин таланнар үөрэхтэргэ киириэхтэрин наада дии саныыбын. Ол онно киирдэхтэринэ оттон биһиги төрөппүттэр кинилэргэ кинилэр талбыт идэлэригэр өйүөхтээхпит дии саныыбын. Ото хас биирдии тон лиһинник оҕо бээтин талаанын арыйан тугу иһитиһэн баҕарарын өттөн дьэ билиҥҥи аныгы үйэҕэ барыта баар буоллааччы. Оннук. Өтөн бэйэҥ хобур оҕо дьэҥэ ким буолуоххун баҕарар этигини? Мин оттон бу диэн эттэххэ байына киһи буолуоххун баҕарар этим. Армияҕа оттон хатаан кэккэ биричиининэн барбатаҕым. Ол иһин булларыттан бу оскуола үөрэнэ сылдьаммын ханныкка туохха талааннаахпын диэммин оттон культура идэтин талбытым. Уонна режиссура идэтин баһылаан бараммын, онтон кэнники ити Арктический государственный институт менеджер идэтин бүтэрбитим. Ол кэнниттэн бүтэрэн бараммын бу үөрэхпинэн дальше халгы Москватааҕы үөрэххэ киирбитим. Российская академия народного хозяйства госслужбы при президенте РФ үөрэммитим. Уонна бу муниципальнай тэриллии анал үөрэҕин бүтэрэн бараммын бу нэһилиэк баһылыгынан талыллан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн бу 2019 сыллаахха улуус баһылыгын ыҥырыытынан улуус баһылыгын солбуйааччытынан кэлэн Ол кэмтэн дьаһалайар үлэҕэ бар. Ото бу маны биһиги көрөөччүбүт эмиэ өйдөөн көрбүттэрэ буолуо ингредиеннэбитэ бу маны турар эрэ барыта толору кутуллар диэн буолбатах. Мантан дьэ билигин киһи бэйэтиттэн төһө төһөнү сөбүлүүрүнэн көрөн биэрэ булла дьэ. Ол курдук биһиэхэ бу майонезтаахпыт. Дьэ, маны бэн биэрэбит буолла дьэ манна. Бу маны майонез эбэбит. Уонна буоллаҕына ити бу саас дьиэ кэргэмминэн бэйэбит күөх лук үргээбиппит. Ол күөх луктан хаха дьоно эһэргэтэ бу кыстык оһуобай диэн кыстык кэнниттэн то постоянно бу уу кэлэн барбытын кэннэ биһи хахаларыттан үгэс быһыытынан луктуубут. Онно луктаабыт лукпутун билин бу манна аспытыгар кутабыт. Кыһыннары дьэ баар буолар. Эн болар Михаил бу маны баһасты буккуй. Булары бу грудкабын көрүөм. Үш питовайдаабы буоллаҕына билигин ити туохпутун ити салааппытын үрдүтүөр ууруллуохтаах. Олну үрдүтүөр ууран биэриэхпит. Бу биир маасса гынан биһи биһигини буккуйан биэрэбит. Ото маны туустуур иин наада ду? Аата бу маны бэйэтэ тумалаах болон хэп болар. Ото кыратык эбэн биэриэххэ хэп, но вкус, оттон Көрүөххэ. Эрээри билигин аһа аһара туһаммыт эмиэ туох буолааччы дии били амтанын алдьатан уларытан кэбиһэр буоллаа дии билигин оннук биһи биир манныкынан буккуйан биэрэбит. Отон урукку да сылларга биһи хобурта спартакиадаҕа да кэлэн барабытынан бу олоҥхо ыһыаҕар да кэлэн барабытынан Бу эһиэхэ улууска дьоно олус көхтөөхтөр дии ыытыллар үлэҕэ барытыгар. Оттон биһиги уопсайынан Нам улууһа бу оонньуу да кэмигэр, бу олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр кэммитигэр да, уопсайынан намнар бу улууспутугар суолталаах, улахан түмсүүлээх тэрээһиннээх үрдээх мустар дьоммут баһалаахтар диэмин сыаналыыбын. Былырыҥҥы сылга биһиги бу Илья Винокуров уһуччулаах политическай деятельбит 125 сыллаах юбилейа буолбута. Бу маны көрөммүт кыратык тустаан биэриэххэ юбилейа буолбута. Ол онно анал хамыыһыйа правительство таһымыгар тэриллэн улахан уопсай былаан ылыллыбыта. Уонна бу олунньу ый хүрбэ түөрт күнүгэр бу юбилейдаах ылбытын түмүктүөхтээхпит диэмин дэтэбин. Уонна бу быйылгы сылга Максим Кириллович Аммосов 125 сыллаах юбилейын аһабыт. Уонна бу олунньу 5 күнүгэр бу Хатырык нэһилиэгэр төрөөбүт сиригэр кини бу сыллааҕы тэрээһин саҕалыыр старт биэриэхтээхпит. Дьэ, барыта бу ыйтан хаҕаламмыт. Онуттан биһиги киэн туттар киһибит биллэн турар бу маннык мээнэ улуус инник тумус туттар дьоно дьон олох баар буолбатах. Олох аҕайах улуустар итинник тумус туттар дьоннордоохтор. Туман нэһиэхэ онно сыһыаннаах оттон үгүс тэрээһиннэр ытылар булахтар ити. Оннук. Биһиттэн бу бүлүүдэбитин хитерен эрэбит. Хитерен эрэ билигин буллаҕына бу туохпутун оҥорбут салат диэн ааттыахха да салааппытын үрдүтүгэр уурабыт уонна билигин дьэ эн духовканы баһаас холбугун Дьэ духовкабытын духовкабытын болар 200 холбуоххайын 200 температураҕа холбуубут 200 температураҕа холбуоххайын уонна кыратык кэтэһэн бараммыт бу туохпутун хүрбэ мүнтэҕэ ровно ууран бараммыт эбии үрдүтүгэр сыр хайыахпыт уруохпут уонна 5 мүнүүтэ кэриҥэ кинини духовкалаан бараммыт уже сиэххэ Төбөт түргэнник буһар эбит төттөн чахчы даҕаны. Ото бу куду биһиги бу тарҕатын урдум маннык үрдүтүнэн барытын бүрүйэ буолбакка хас биирдии кууруссабыт үтүөр уурдубут. Ити бэлэмнээбит салааппытын. Билигин биһиги күндү көрөөччүбүт кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэмҥэ биһиги хайы-үйэ буаспытын духовкабытыгар атаарыахпыт. Ол кэриттэн көрсүөхпүт биһигини бииргэ бол. Ити курдук реклама бэрт түргэнник ааста. Ол кэмҥэ оттон биһиги дьэ бастакы бүлүүдэбитин хайы-үйэ духовкабытыгар атаардыбыт. Онтон дьэ бүтэрбит иккис бүлүүдэбит ханныгый? Билигин буллаҕына туох диэн арый фантазия диэбит курдук да убаһа тылыттан азиатскай халаат оҥорохпут. Дьэ. Маныхаттан араастан дьэ тылы кытта салаат тыллаах салааты дьараастан быһааччылар өттүнэн хайдах быһаргын ордороҕун? Мин балаҕана хим постоянно квадрат гына быһабын. Сии үөрэммиккинэн. Аха, сии үөрэммиккинэн. Хадаран биле дьиэбэр мясной халаат оҥороллор. Ол тугунан танаар барытын квадраттыы быһа үөрүйэхпин. Дьэттэн ол иһин чана атын ингредиеннэр улааты биһэмиэттэн иһин биир бу этигэр ханалатаммыт эмиэттэн квадраттыы быһабыт. Квадраттыы быһабыт. Бүтүн чахчы билигин олохпутуттан бу сайдыы даан түргэн, оннуттан оҕолор даҕаны араас куораттарга дьулуһаллар, онтон Намҥа билигин хайдаҕый? Дьон маннык эдэр ыччат төннөн кэлиитин көрдөрүүтэ. Оттон хубу диэн олох 100% бары төннөллөр диэн эппиппин. Но олох төннүбэттэр диир кыаҕым эмиэ суох. Ол эрэн буллаҕына бу үчүгэй иитилээх бу дойдуларыгар дойдуларыгар бэриниилээх ыччаттар төннөн кэлэн үлэлииллэр. Бу холобур ити элбэх баай ыччаттары билэттиибин бэйэм эт хаасты уолаттарбын араас дойдуларга тиийэннэр үлэлээн-хамнаан үөрэнэн бараннар билигин дойдулара үчүгэй бааты кэлэннэр ыал буоланнар дьиэ-уот туттан үлэлии сылдьаллар. Онон билиҥҥи ыччат мин ханыахпар, тус бэйэм мин ханыахпар, а то баҕар бу экранынан көрөөччүлэр баҕар мөҕүөхтэрэ эрээри мин ханыахпар эдэр сылдьаннар элбэх эргэ бараннар көрөннөр баран олорон көрөн бараннар бэйэлэрэ таланнар дойдулара кэлэр буохта дойдулара кэлэллэрин условияларын бэйэлэрин оҥостуохтаахтар дии саныыбын. Тус бэйэм мин санаам инник. Тас дойдуга сылдьан уонна иһин биир дьон опытырар буллаа дии. Опытырар. Ол дойду хайдах олорорун көрөн, ол онтон тугу эрэ бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар эмиэ киллэриэхтэрин сөп Аҕалаллар. Аҕалаллар. Тугунна туох буллаа дии. Билигин билиҥҥи чат үрдээх Биир урукку кэмҥэ оттон сотовай диэни билбэт этибит. Эдэргэ ылы били персональный компьютер да суоҕа диэбит курдук да уже улааппытын кэннэ кэлбитэ. Ол иһин буоллаҕына билиҥҥи чат буоллаҕына бары билэбит билиҥҥи кыра оҕолорбут ити YouTube тугун уже билэллэр, контент уже билэллэр, Инстаграм диэн уже видео гыналлар да. Ол иһин буоллаҕына билиҥҥи оҕолор быдан хайдылаахтар уонна киэҥ көрүүлээхтэр уонна. Бу олоххо тардыһылар олох туспа атын дьоннор мин улаатан эрэллэр диэмин тус бэйэм бэлиэтии көрөбүн. Оттон билигин ити бу былырыын иллэрээ ити биһиги конституциябыт ылааһыныгар быйылгы сылга былырыын перепись буолан ааспыта. Ити барыта ватсабынан уонна оттон билигин ити бу ааспыт эрэ ыйга боптулар ити QR код диэни. Онон аҕам хаастаах дьоннор отон кыһалҕаттан да диэххэ хэбитинне уже хатыыр буоллулар. Уонна быйылгы сылга сылга биһиги бу республикабыт халалтатын отчуота ВКС нөҥүө буолла. Уонна биһиги отчуоттарбыт эмиэ нэһилиэктэргэ ити Zoom площадкаҕа буолла. Инньэ гынан ити түлүпүөн уонна социальнай ситим, ситим диэн уопсайынан наһаа күүскэ барда. Онон биһиги үлэбитигэр даҕаны ити докумуон, вордовскай программаны, программанан кэлэр суруктар, ону таһынан ити Excel программаҕа оҥоһуллубут суруктар, таблицалар им барыта WhatsApp нөҥүө кэлэр буоллулар. То билигин оттон чахчыттан бу олохпут даҕаны бу аныгы бу ыарыыбыт сабыдыалыгар билигин үгүс тэрээһиннэри барыта онлайн ньыманан диэн көһөн биэрдилэр бэл билигин чахчыттан кыһалҕаттан даҕаны оттон олоҕу кытта тэҥҥэ хардылыаххын баара буоллаххына оттон социальнай ситимнэргэ иһин билигин олорор кэм кэллэ баалаах. Оттон барыта оттон олохпут иһин биир көнүөҕэ диэн бары эрэнэбит эрээри оттон иһин биир били бу икки устата үөрэнэн халыппыт ханан халарба. Оттон эмискэлээн телефон туттубаппыт диэн аккаастаммат буолахпыт дии. Оттон бэйэҥ хобур бу үлэҥ таһынан иһин биир оттон аҕыйах да буоллар баҕар иллэҥ кэмнээҕин буолуо. Ол кэмҥэ тугунан дьарыктанарга үһүгүн? Ата мин өрөбүллэргэ дьиэ кэргэммин кытта буола сатыыбын. Эрээриттэн бу үлэм быыһыгар ханна иллэҥсийдим даҕаны ити залга сылдьаммын дьарыктана сатыыбын. Билигин ити биһиги улууспутугар Стайер диэн клубтаахпыт, сүүрүктэр клубтара. Ол клубка чилиэн быһыытынан киирбитим. Эрээриттэн наһаа даҕаны ол спортивный улахан показателлэрим суох эрээриттэн бэйэм холбор дьарыктанабын, оны сүүрүнэн дьарыктанабын. Быйылгы сылга ити Дьокуускай куоракка буолуктаах марафоҥҥа биир дистанцияны таллым, регистрацияланным, оннуттан кыттыахтаахпын диэммин эрэх-турах дьарыктана сылдьабын диэххэ. Чөчөтө бэлэмнэнэ сылдьаҕын. Бэлэмнэнэ сылдьабын. Чэпчэкитик барар ду бэлэмнэний? Оттон били хантах тиэхэ ханнык баар спортсменга дьарык ыарахан буолар, туох да чэпчэкитик кэлбэт. Онтон били туоххун результаккын тупсараат тигин була. Онтон тупсааҥҥа үлэлии хамныы сылдьабыт диир курдук. Ото үлэ диэн эйиэхэ иһин бииртэн бу хаста да олох эрдэттэн уонна хаһан бүтэрэ биллибэт буоллаҕа дии. Отоннук. Халайар үлэҕэ буолаары буолан. Маныхаттан куухунаҕа Һүддэр кэмин диэн баар дохобучча ол дьиэ кэргэн кытта алҕаскыттан өрөбүлгүн атаардаххына төһө өттүн уопсана сылдьаҕын олох нэдиэлэҕэ бэһэтинэ биирдэ аҕабыт астыыр диэн быраабылаахпыт дуо эбэтэр олох ээ дэмин олох улахан бырааһынньык кулун тутар ахсыс күнүгэр астыахпын Уһуоҕаттан тиннэ улахан бырааһынньыктарга биирдэ эмэ көмө буолабын дьоммор. А так буллаҕына били баскыһынньаҕа өрөбүлгэ холобур кэлэҥҥин бу ужин мин астыахтаахпын диэн суох. Онон тайга биирдэ эмэ манна кэлэммин били ханаа оно киирэн астыахпын сөп. Отон хобур хас биирдии тон ыалга хелли дьүөлэ бээлэрэ бүлүүдэлэрдээхтэр дии. Онно эбэтэр бэйэҥ астыыр да буоллаххына дьэ короннайбыт диэн ханнык аһатаҕыт? Ол эһиэхэ ыалдьытты кэллэхтэринэ хайа да ыалдьыт кэлин эһиэхэ ол бүлүүдэ эбэһээтин олох турар буолар. Оттон баҕар ыал аайы баара буолуо. Биһиэхэ оттон ыалга кэлиэхпин мясной халаат уонна миин уонна пельмень. Пельмени үрдээҕин астынабын. Тоҕо диэтэххэ оҕо эрдэхпиттэн ити эдьиийим Сардана Ивановна элбэх баатык миэхэ пельмень астатан сиэппитэ. Инньэ гынан буолар пельмень амтана уонна бу пельмень аһаа үөлэ үрдээҕин билиҥҥэ баар. Онно сиэх наар онно сиэх баарым. Дьэ оттон пельмень тотоойу да буоллаҕа дии. Тотоойу Эмиэ манна Аха, бу маны салаты кырбыаххайын. Мин боллаҕына бу маны тууһуу туруом. Уонна тууһаан бараммыт маны буккуйуохпут. Бу боллаҕына оттон арый сонун ас буолара буолуо. Обычно тылы бэйэтинэн биэрэллэр. Баттар салаакка. Аны боллаҕына биһиги боллаҕына арый ити сахатытан биэрэбит. Да, сахатытан биэрэммит. Тыллаан бараммыт соевойдаан билигин буккуйаммыт куһалааты иһиппит. Манныхаттан биһи мас арыытын да туһанабыт уонна соевай соевай соус эмиэ туттабыт. Киниттэн бу амтанын уларытар, тупсарар кынаттан хас биирдии бүлдэҕинник туһанабыт дии биһи. Дьэ атаардыбыт. Салааппыт олох хара тобус толору буолла барыта. Тобус толору буолла. Оны маннык көрөмүт чеснок эбиэккэ хөп, эбимиэххэ хөп, онно манна бу эмиэ бу кунжут диэн. туохтарыттан эмиэ амтаны тупсарар. Оны оны союбайдаан бараммыт буккуйабыт. Оттон дьэ бу биһиги салааппыт хайыы бэлэм буолан эрэр, онтон сотору кэминэн өссө биһиги кууруссабытын таһаара сылдьыахтаахпыт. Кини тахха мэн саһалгылыахтаах, онон биһи онно сыр эбэн бириэхтаахпыт. Сыр салгы эмиэ билибит араарыаҕа уонна ол иһин көрөөччүбүт маны дьэ тыллаах салааты Азия салаата диэтибит. Азия салаата. Оттон тас дойдуларга хобу төһө баран кэлэҕит? Оттон сыллата бара хатыыбын гынан выпускабар постоянно табыллыбат. Бу кэккэ сылларга наар дьиэбэр оппор үлэлээтим. Сайын выпуска биэрдилэр наар дьиэбэр үлэлээн таҕыстым. Ол иһин оттон кэнники пока бара иликпин. Ата үлэбинэн интим Москва, Питер сылдьабын. Онно хартахан хобур ордук баны бүлүү сehин бир чайдиэххин наада буллаайы. Онно хажын бүлүүлэргэ туохха болҕомтуураҕын. Олох маны билбэт аскын иһатыгын да өбөдөр олох оо дебеле аха эмеригер баар эттээх мимма мэгиннер аснаата ден көрдүгүн. Билбэтим это баҕар любой эр киһи эбитэ дуу мин эрэ эбитэ дуу чэ ханна да тиийдэрбин те хаха аһыгар майгынатаммын те эт миинэ Ол бүрээт кухнята була. Бурятскай кухняны турабын. Оны Дьокуускай куоракка киирдэхпинэ те реклама им буолбатах эти бүрээттэргэ киирэмин аһааччы. Мин иһээччибин онно эти буузу диэн астары сиэччибин. Дьэттон эттиин даҕаны минниин даҕаны хахаһыгар олус чугас өтө бу биһиже тыллаах убаһа тыллаах Азия салаатын хайыы бэлэмнээтибит сотору кэминэн биһи хас биирдии көрөөччүбүт күүтэр кэтэһэр түһүмэҕэ чахчы киһи сиирэ хаан оҥорбуттар дуһуохту диэн бэрбэккэрээччилэр. Онуттан дьоҥҥо бile этэргэлли сүбэлэҥин иһин би бэйэҥ амсайан көрүөхтээх онно биһи сотору кэминэн бу салааппытыттан амсайан көрүөхпүт билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт ол кэриттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ бол. Ити курдук реклама бэ түргэнник ааста, онтон билигин биһи дьэ Петр үһүс бүлүүдэбит тугуй? Ата биһи бу үһүс блюдо буоллаҕына хассардааҥы завтрак тенер, гренкейн аттанар. Онун билигин астыахпыт. Дьэттон араһаттан бу ассортименын да көрдөххө олох түргэн тарҕан оҕос. Түргэн тарҕан. Кэлэ бара сылдьар киһиэхэ олох инник түргэнник сып-сап соҕус. Сып-сап. Онтон буона били курустабытынан дьарыгырыам. Курустабыт манна бэйэтэ сытын наһаа үчүгэй таһааран олох бэт бэлэм турар быһалаах. Наһаа үчүгэй олох. Буспут дьигини. Бу. Оны манна үрдүтүөр сыырдаан баран төптөрө таарабыт. Бу манна үрдүтүөр сыырдыахха наада. Оны сыырдаан бараммыт 5 мүнөт кэриҥэ туруорукка наада. Мин ол бириэмэҕэ бу гренки бэлэмниэм. Дьэ. Итиннэ биһитин бу килиэп наада биһиэхэ сымыыт, сыыр, мас арыыта уонна Уонна буоллаҕына бу ветчина буоллаҕына. Ветчина айыахпыт. Бэлэмниэхпит. Уонна буоллаҕына хобордооххо кинини буһаран гренки чаас оҥорохпут. Оттон бу индики бүлүүдэлэрбин да көрдөхөттө иһин наһаа куухунаҕа сылдьыбаппын тиигин да буоллар тутталгыттан хаптаргыттан көрдөхө олох куухунаттан таххала киһи буду. Бу бириэмэлээх туо чахчы диэн киһи олото курдуур хаһан кини кэлэн түүн астыыр дуу диэн. Ото бэйэҥ булкал кэн төһө дьаҕаны? Аттан олох уһулчулаах булчу буолбатахпын эрээри оттон бу табаарыстарбын кытта сезону көтүппэппит. Күһүн саас сылдьабын. Сайынын буллар ити уолаттары кытта ыллата баран балыктыыбыт. Уонна кыһыҥҥы түтүөр ити подлёкка диэҥҥэ. Оттон подлёкка уопсайынан бириэмэ наада эбит. Оннук. Холобур ити уолаттары көрдөххүнэ пятница баран баран баскыһынньа кэлэр буллахтарына мин буллаҕына субботаҕа наар тэрээһиннээх буолабын инньэ гынан хатаан бассааччым суох эрээриттэн бидэмэ наадыс кыһыҥҥа түтүөр или мин көрөөҥҥө ити күһүҥҥэ түтүөр ити муҥха айан кэмигэр тыллата сылдьабын. Аҕа киһи хаттан оннук бириэмэ да суох буоллаа этэргэллэ буолаары буолан социальный вопростары халайар дьон оттон күннэтэ хим биир туох эрэ тэрээһин баар буолааччы. Бу хымыттарын биһи буккуйдубут. Хымыттарын хымыты буккуйдубут уонна буоллаҕына билигин ити хобордоохпутун бэлэмнээн бараммыт астыахпыт. Хобордоохпутун биһиэттэн эмиэ хайыы хылытан кэбиһэрбит буолуо. Bunun холбуохха. Бу манныттан арылыыбыт буолаары. Арылыыбыт. Кыратык арыылыахпыт уонна арыылаан бараммыт сразу буһаран саҕалыахпыт. Таста да өттүгэр чахчы оттон хас биирдии киһи били хаста да киһи толкуйдуур дии тугу астаабыт киһи дии. Ити сылыйбыт хобордоохпутугар биһи бастаан бу түөрдэ сыгыруурабыт. Бу бу курдук ууран бараммыт. Билигин кини үрдүтүгэр сымыт кутабыт. Олох да маннык хата мин астаан көрөлүкпүн дии. Аха. Билигин көрөр ханна буоларын. Таһатаннаҕына үчүгэй буолааччы. Хаамай күлүүлэ аттын үстан сайаһына буолааччы. Оннук. Мен оттон хатаныа дии саныыбын. Оттон асчыттар биэрии бу программаны көрдөххө, дьоннор астара хатанар. Биһине даҕаны хатаныа диэммин Оннук. эрэллээхпин. Табыллыахтаах отто биэх. Табылыннаҕына аҕан табыллар. Табыллыахтаах диэммин ханыыбын. Урут бэйэтинэн биһи буһары булахпыт диэбит сымыыта буһуор диэри. Аха. Ото сыыра итинникке хайыры чону кини хымнаан биэрэр. Биһи биле кытаанах оҕус суортаах сыыры таланлахтаахпыт итиннэ. Олох биле хымнаҕас эдэргерле киһи ытырда да уулар хырдар хочча бастыбаттара буолуо никке. Ол иһин кытаанах суортаах сыыры ылан биһиги бу гренкабыты туһанабыт. Чахчы билигин ити булт ал туһунан эттиин хобуча бу бириэмэ баар буоллаҕына бараһатыыбын диэн уонна өссө тун иллэн кэмҥэ өссө кэлии барыы уох буоллаҕына бу дьиэ кэргэн кытта олорон өссө хада таараҕытый өтө бу дьоро түгэннэргитин хада хааллары Ото биһи дьиэ үгэстэр кэргэнинэн бааллары булабаҕа төрөбүллэргэ хайыбыт киинэ көрөбүт да ютубунан буоллун ити араас приложениенан буоллун бары олох залга лапачча хатан эрэмин киинэ көрөбүт уонна буоллаҕына ити уолаттарбын кытта тыаҕа халгыҥҥа кэрийэ барарбын сөбүлүүбүн хаамарбын туопсана активный отдыҕа уопсана мин сөбүлүүр Онон уолаттарбар эмиэ оннук үөрэтэ сатыыбын. Төбөтөхө эр киһи элбэхтэ халгыҥҥа сылдьыахтаах, айылҕаны кытта алтыһыахтаах. Онтон быйылгы сылга эмиэ былырыын эмиэ куска балыкка дьаһдьыбытым. Быйыл эмиэ тэти туох даҕаны мэһэйдээбэтэҕ, уу хаар мэһэйдээбэтэ, баһаар мэһэйдээбэтэҕинэ механик барытын ити дьыл кэмин өккө туһанаммыт уолаттарбын кытта сылдьыам дии саныыбын. Онно кыттан иһин биир бу оҕону иитиигэ аҕаны кытта алтыһан дьылар эмиэ улахан оруоллаах буоллаҕа дии. Оннук. Ото бэйэҥ хобур оҕону иитиргэ туохха болҕомтону уураҕыный? Бэйэҥ оҕолоргор эн кинилэр бу үөрэхтэригэр болҕомто уураҕын дуу, эбэтэр бэйэлэрин бу физическэй туруктара сайдыытыгар болҕомтону уураҕын? Ордук хатыыгын. Ото мин механикпар тон дьиҥэр үөрэнэ сатыыр киһи барытыгар үөрэнэр буолар дии. Онтон механикпар базовай знанияны оскуола биэрэр. Онтон дьиэҕэ уокка буоллаҕына аҕа бу оскуола биэрбэтин биэрэ сатыахтаах, то есть костер отторго үөрэтиэхтээх, да? Олоххо дьаһахха. Олоххо дьаһахха үөрэтиэхтээх. Уонна буоллаҕына бу дьиэ кэргэҥҥэ ийэни таптыырга үөрэниэхтээх уонна дьиэ кэргэн уопсайынан бигэ туруктаах буолуутугар кини кыһамньылаах тугун биһи төрөппүттэр үөрэтиэхтээх баһылаах дии саныыбын. Дьэтэн сымыппыт олох наһаа сүрдүк кини бэйэтэ олох буһан эрэрэ көстөр. Бэл диэтэр оттон килиэптэрбит кытары олох сырдьыгыныах курдуктар. Бу олох Технологияттан кэлиҥҥи кэмҥэ урукку кэмҥэ хоотоххо дьэ билин наһаа сайынна дии. Оннук. Аны аны хас сылынан бу биһиги телевидениебит нөҥүө көрөөччүлэргэ амтаны тиийдэхпитинэ сөп буолуой. Ото отору Хаатар хаатар хытын. Сызы биэрэллэрин түбүлбэтин баарытын бу араас камералар веб камераттан хагалаан ити араас кыахтаах камералар техникалар айылла тураллар онтон баҕар Кэнники сыт-сымар биэрэллэрин да билбэппин, но баҕар биэриэ биэриэҕэ диэн. Холор кииннэргэ маны киһи ол дьэ туора дьэ кэлиилээх барыылаах кэмҥэ дьэ дэлбитэттэрэллэр дии. Оннук. Оннук иин кэмҥэттэн хадары киһи миэхин биир ону хытын кытта хадары киһи билиэн баҕарар. Чахчы биле олох хааны оонньуурун курдук. Оннук. Оту бэйэҕит ханнык киинэ ордук ордук хөбүлээн көрөҕүт дьиэ кэргэннэ? Мин булаҕанаттан дьиэ кэргэним ити Кэргэним тугу мелодрамалары көрөр, мин буоллаҕына исторический кииннэри көрө сатыым. Тоойутаха биһи олохпутугар бу билиҥҥи кэмҥэ, уонна урукку кэмҥэ туох уратылааҕый диэн, уонна бу дьиннээхтии историяҕа биһитин үөрэппиттэрэ дьиннээх туһуму анализтаан көрөбүн. Онто, конечно, өйдүүбүн ити кииннэр барыта художественнай материалтан оҥоһуллаллар, онон режиссер бэйэтин көрүүтүнэн оҥорор. Эрээри ити историческай документальнай кииннэргэ мэхнэхпэ дьиҥ чахчыны көрдөрөллөр диэн. Дьону олох Эйигин киноман диэн ааттыах хаһапта. Мин киноман диэхэ диэхэ. Туох баар кинини барын олох көрбүт. Улахан аҥарын көрбүт буолуоххун сөп. Э, наһаа барын улахан аҥарын буолбатарыттан енді сүнньүнэн дьон көрөрүн Хадах кыалларынан. Хадах кыалларынан көрөбүт. Дьэттэн билигин биһииннэ өссө үрдүтүгэр чараас сыыра таарабыт. Чараас, чараас сыр ылымда таарабыт. Инник өтө бэлэм маҕаһыыннарга эмиэ баар буолааччылар, онон көрөөччүбүт эһиэми инник сарсыарда өттүгэр бу бэрт табыгастаахтык киһи улахан бириэмэни бараабат, маннык гренки диэн биһэттибитти. Килиэп. Килиэп диэн өттө билигин хас биирдии нэһилиэккэ көтөрө баар. Бэйэлэрэ сорох нэһилиэктэр көтөрө бэйэлэрэ оҥорон таһаараллар. Оҥорон таһаарыы диэбиккэ дылы билигин эһэ ускутугар оҥорон таһаарыы көрдөрүүтэ хардаай. Оҥорон таһаарыы өттө биһиги ити улууспутугар республика биэрэр тыа хаһаайыстыбатыгар продукцияҕа 10 көрүҥҥэ задание биэрэр. Ол заданиеларбытын оҥоробут дии Оҥоробут уонна туран бу биһиги ити республика биэрэр хордаҕын тыллата толорорго үөрэнэ сатыыбыт. Дьэ, биһиттэн бу оһохпутун араарыахха, онуттан бу бааты бэлэм буолла да бу? Бу бэлэм буолла, уонна бу маннык хаддара табыгастаах баатык бу эргитиэхтээхпит. Эргитэн бараммыт, эргитэн бараммыт бу маны бысталааммыт тирэккэҕэ уруохтаахпыт. Дьэ билигин саамай көрөөччү барыта кэтэһэр кэмэ. Төһө дьэ астаабыттарын амсайаннар хайдах буолар эбитий диэн билиэхтэрин баҕараллар. Онон биһиттэн биллэн турар, араһата хассырдаан хаалыктата хаалбыт буолуо. Отоннук. Гренки диэн аттаах, баҕар кыракый импровизациялаах буолар буолуо. Толорен Толорен кимиэхэ хайда табылларына. Кимиэхэ хайда табылларына. Билигин эйиэхэ амсатыам. Мин бит туох курдук буолла ди. Сүрдээх боростуой. Бу буһарарга. Онон маны күннээҕи сырдааҥа ыксалга эн холобур туохтуоххун эмиэ хөп диэмин этэбин. Амсайыаххын хөп. Онтон дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ буһараргын. Хайдах оҥоһулларын көрдүм, онон дьэ хайаан даҕаны боруобалаан көрүөхпүн наада, иһин биир дьиэбэр. Тиийэн астына көрүөхпүн наада. Сол курдук маны биһи сымыыттаабыппыт, килиэп туһанныбыт, итиэннэ бу ветчина уурдубут уонна сырдаан биэрдибит. Уонна сырдаан биэрдибит. Биһи өссө кычытан биэриэм. Уонуттан дьэ көрөөччүлэрбин кытары биһи билигин амсайан көрөбүт хайдах буолбут эбитий диэн дьэ үгүстэр долгуйар кэтэһэр буолуохтаахтар. Оны билигин биһи дьэмиэ боруобалаан көрүөххэ. Дьэ. Толох. Хасадаан галыкка чахчы оҕуһуобай. Баҕаспын Били Утсалга сыы. наар били киһи асарата курдук дии. Туу баһарбыт киһиттэн хаа буһарабын дуу, хымыт буһарабын дуу диэн төбөҕүн хатаабакка бу курдук эмиэ астаан көрөххө сөп. Өссө күөх улуукку тиийэн хата бэйэҕит улууккут олох амтанныын даҕаны атын курдук эбит дэ. Нам улууга. Намнар улууктарын дьэ. Намнар улууктара. Боруобалаатыбыт. Аны туран дьэ билигин Оллаана Арааһата били намнар убаһаларын тылын аны иһэн көрөбүт. Туох диилэр эмиэ импровизация хаһан ол салаата. Онтон убаһа тылыттан азиатскай халаат диэн ааттаах. Онтон дьиҥэр күннэтэ дьоннор уопсайынан бу Союбай союз бу олох кэнники кэллэҕэ дии. Биһиэттэн баһаха эригэр Россия даҕаны. Онтон күннэтэ эмиэ хин туттар буоллубут. Онтон бу били салааппытын союз союзтаах амсайан көр. Дэ болох биле гренка молох амтана да ахали колихин тиэн ууннан иһэн баран билен жамсайан көрөбүт хайдахтаах курдук үчүгэй салаат буоларын билен биһи билиэхпит. Онон биһиги бу эһиги бэйэҕит манна меттон минньигэс биэриһэ миэрэ биэриэх буолаады хайдаһа бүлгүтүнэ. Тыл баар эбиккэ. Тыл да буоларын быһыытынан биллэн туран наһаа наһаа минньигэс буолбут. Отос туойбас соус хадар кини минньитэр. Минньитэр ди. Манна ол иһин кини бэл төһө даҕаны билиһи улуу киин куттубут этэ быһаахпыт да бу мантыкабытыгар. Луктан. Ол да буолар иһин биир хадарынньык аһыам тана ханан да хуох кини хара төттөрүтүн бу суойа соуһа киирэн амтанын барытын өссө тупсаран биэрдик курдук буолбут. Дьэ онтон куустабыт. Дэрэ, хаамай эппиэтинэстээх. Тэрээһими саамай эппиэтинэстээх момент кэллибит. Духовкабыт духовкабытыгар иккитэ киирэн таххыбыт куурусса. Дьэ буолар эбити. Билигин амсайыахпыт. Оттон бу дьиҥэр туга Тууһа ити пиэрэһи үчүдүк табан хайаатахха олох табыллар дии саныыбын. Онтон мэхэннэхпэр табыллыбыта буолуо. Туох дииллэрий? Киһи санаатын оноотун ууран туран буһардаҕына барыта хатанар дииллэр. Ол курдук өттө биһи эмиэ аспыт хатаммыт буолуохтаах диэммит бүгэриллээхтик амсайыахха инниэмит. Оттон биһи куурустабыт олох иккитэ төхтөрүйэн духуопкаҕа киирэн таххыбыта. Онон дьэ хайдах буолар эбитий? Оны билиэхпит дьэ Амсайын көр. Быйыл тууһун туматын иин укпутун хатанаһаччы олох амтанын чочуйан биэрбит буолбут аны били оло биэрибит хараха алныатын үттүһүннүбүтүн хата ол наһаа чүдүк хымнаабыт ол иһин кини хадара били маннык эт тэһии олорор курдук ханааны киллэрбэккэрээри бу элбэх bunuk оҕуруот аһан кытары иин сиэтэххитинэ мэһэнэхпар олус үчүгэйдик киирэр онуттан чэпчэки баҕатык киһи сиир эрээри хата тотоҕой буолсубут ол иһин хатар тууһа тумата иһин барытын наһаа чүдү этэн биэрбит этин амтанын барын хадar маннык ровно уурбут туппу курдук киһи сииригэр маҥнай хадара биле салааттарбыт амтаннара кэлэр курдуктар онтон кэнтэн ол сүрдү куурустан кэлэн бардын сүбэтик өссө уулаах тэн тука уулаах миннен аачы дэгиттер Петр Васильевич, бүгүн биһиги ыҥырыбытынан биэрбите кытын быкарайха махтанабын, оттон социальный вопростардан хара баһан булахтар диэн. Хаһан да бүппэтэ болу, барытын оҥордум, мин бүгүн дьиэлээтим диэн оннук хаһан да буолбата болу. Оны тэйэхэ үлэҕэ ситиһэр баар, оннуттан түбүккэ көрөөччүбүтүгэр баҕана. Аха. Төттөн бастан туран бу ыҥырыга ыҥырбыкытар махтанабын. Үрдээх эппиэтинэстээх бу маннык биэриигэ кыттар. Оннуттан бу бэйэм хатабылбынан, хайдах хатыырбынан эһиэхэ астаан көрдөрдүм. Михаил эн астыммыт буоллахха мин вдвойне үөрэбин диэххэ. Онтон бу көрөөччүлэргэ Аха мирин олохтоохторугар, тус Нам олохтоохторугар барыгытыгар баҕарыам этэ бу биһиги республикабыт автономията тэриллибитэ 100 сылыгар биһиги уһулуччулаах политическай деятель Максим Кириллович Аммосов 125 сылыгар барыгытыгар бииргэ буолуун баҕарабын, иллээх олоҕу баҕарабын уонна хаамай бу биһиги дьаҥ ырытын кэмигэр уонна бу араас да кэмнэргэ буоллун биһи барыгытыгар мин доруобуйаны баҕарыахпын баҕарабын. Наһаа сүрдүк эттин дьоло бэлэргэлэ культура халаатыгар үөрэммэтаҕын мээнэҕэ буотаҕа олох киһи түгэнтэн тугу да эбии да этэрэ суох курдук буолан тахсан өссө махтанабын күндү көрөөччү манан биһиги асчыттар биэрибитин түмүктүүбүт өрүү бу курдук эһиги сандалыгыт минньигэс аһынан толору буоллун диэн баҕарабыт уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.